Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, venit ora ut glorificetur Filius hominis. Amen, amen, dico vobis, nisi granum frumenti cadens in terram mortuum fuerit, ipsum solum manet. Si autem mortuum fuerit, multum fructum affert. Qui amat animam suam perditeam, et qui odit animam suam in hoc mundo, in vitam aeternam custodiet eam. Si quis mihi ministrat me sequatur, et ubi sum ego illic et minister meus erint. Si quis mihi ministraverit, honorificavit eum pater. Nunc anima mea turbata est, et quid dicam, Pater, salvifica me ex ora hanc, sed promptere aveni in oram hanc. Pater, glorifica tum nomen. Venit ergo vox de celu, et glorificavi, et iterum glorificabu, verbum Dominim, laudem.